Hello, bakunzi batwige. Ndizera cyane ko mwiteguye ku kindi cigwa. Uno munsi mwokwibaza muti tugiye gukurikirana ibiki. Uno munsi tugiye gukurikirana icigwa gikomeye cyane kandi gihambaye. Uno munsi turabandanya twiga kuvyerekeye ivyo bita tenses canke umwanya. Nkuko tubizi umwanya ni ikintu gihambaye cyane kugira ushobore kuvuga ururimi uzi kuvuga muri kahise, muri kubu no muri kazoza. Uno munsi rero tugiye kwiga ivyerekeye kahise. Mu vyigwa vyaheruka twarize kuvyerekeye kubu, twarize n'ivyerekeye kazoza. Nico gituma uno munsi nabonye ko bibereye ko twokwiga ivyerekeye kahise. Kumbure mu kwibaza muti kahise ho vyogenda gute? Ego, rero kahise cankwe ico bita past simple nkuko mubona vyanditswe hano. Past simple iroroshe gukorwa mu gihe ubisiguriwe neza. Nk'akarero tuvuze duti ni gute twovuga mu Congereza duti ejo hahise narize icongereza. Imbere yuko ndabasigurira neza hariho uburyo bw'amavuga canke amaverbe mu bwoko bubiri. Hariyo iya mbere bita regular, iya kabiri nayo bayita irregular. Dutanguye kuri ubwo bwoko bwa mbere bwa regular verbs, ubwo bwoko bwa mbere bwerekanwa nuko ufashe verbe yari yose. Nk'akarero twarize amaverbe atandukanye. Ndibuka ko nabikije verbe to learn ivuga kuvyerekeye kwiga, to learn. Tuvuze nk'akarero kuri iyo verbe to learn, iyo iri mu bwoko canke mu mugwi w'amaverbe ari regular. Rero nk'iyo onya tugomba kwishira muri passé, tuca twongera ko gusa akajambo ed. Ako kajambo ed ukongeye ko umaze guheza umaze kwishira muri kahise. Mwibuke rya jambo rya mbere rya ryungane rya mbere nari nababwiye nti ejo hahise twarize icongereza. Bice bisigura yuko ndabisiguye mu Congereza cavuga nti yesterday we learned English. Murumva ko kuri we learned hariko kakajambo ed. Muri makerero nuko onya uzohora bishira muri kahise. Hazo hasigaye gusa kuvyimenyereza ukamenya ingene kumbure babishira mu guhakana, mbere ukanamenya n'ingene babishira mu kubaza ikibazo. Nk'akaro mu Kirundi ngomba kuvuga nti narakoze cyane mu ndwi zibiri ziheze. Narakoze cyane mu ndwi zibiri ziheze. Noca mvuga kuno I worked very hard 2 weeks ago. I worked very hard 2 weeks ago. Bino vyerekana yuko kubera nagize kuri work haca nongera ko ed ariyo ya ed nari nababwiye bica bija ubwo nyene muri kahise. Hama murabona ko mu guheraheza nashize ko kajambo ka 2 weeks ago bisigura indwi zibiri ziheze cyangwa 2 semaines passées. Rero nariko ndabahereza uburero kugira mumenye ingene bakoresha past simple. Mugabo nkuko nababwiye biri mu migwi ibiri canke ubwoko bubiri. Hariho ubwoko bwa mbere nababwiye regular, arivyo nari mpeje kubasigurira. Reka turabe ubundi bwoko nabwo dushobora kuvuga bwitwa irregular nkuko mubona vyanditse ngaho onya. Muri irregular verbe ubufise imera nk'ihinduka. Ntushira ko ed gusa ahubwo irahinduka cyane gose. Nk'akarero verbe tuzi twese to go. Nk'akarero mvuze nti last Monday I went niyo yahindutse muri kahise yahindutse went, mugabo yari isanzwe ari go niyo yacihinduka went. Rero ncamvuga nti last Monday I went to school. Ana ko vyahindutse, ubwa mbere yari go unahindutse went. Harero ubwoko bwinshi bw'amaverbe kandi wanashaka ni nayo maverbe menshi dukoresha mu buzima bwa misi yose. Nk'akarero tuvuze tuti to go namaze kuyivuga. To eat uyishize muri simple past ichihinduka. To eat ichiba ate. To sleep ariko kuryama ichihinduka slept. I slept yesterday. Hama to drink kunywa amazi ichihinduka drank. Hama to see kubona ichihinduka saw. Rero nzobagira urutonde rwiharije rubereka neza ingene umuntu ashobora kugira ayo ma irregular verbs, ariko ubu unkina nyamukuru nagomba kubashiraho umushinge. Kandi uwo mushinge mukurikije neza ibindi vyose murashobora kuvyigisha kuko uko biri kose ikintu gihambaye iyo umwigisha amaze gushiraho umushinge biba bikene ko na wewe uwubakako. Ntugume witega ko ari umwigisha wonyene agufasha kuko uvyiteze gutyo uca usanga usigarana bike. Mugabe biba bikene ko umaze kuronka ati iyo niyo nzira
birakenerwa ariko na wewe ucubandanya iyo nzira ukamenya byinshi gusoma. Okay, ubu rero twari duhejeje kurabira hamwe buno burorero bujanye no kungene ushobora kuvuga ivyagushikiye muri kahise mu buryo novuga bwo kwemera cyangwa bwo kwemeza. Nk'akarero mvuze ati last month mu kwezi guheze I visited, naratembereye my friends, abagenzi banje. Murumva ko tuba turavuga ivyo muri kahise. Mugabo rero kandi tuba turiko turemeza, nico kintu ngomba kubabwira. Mugabo nk'akarero tugomba guhakana naho tukoca tubigenza gute? Nk'akarero tukavuga duti mu kwezi guheze sinatembereye abagenzi banje, twobigenza gute? Tukoca tuvuga gutya last month, tukoca turondera mwibuka neza niba mwarakurikiranye ikigwa c'ama verbe twiyashira muri présent, twaravyize bino bintu. Mu gushira mu guhakana turazana irindi vuga rifasha, ivyo bita mu gifaransa cyangwa mu congereza auxiliary. Mu congereza banavuga ko ari irivuga rifasha, no kuvuga help verb. Bisigura yuko ni rivuga rica rigufasha gushira iciyumviro cyangwa iryungane ryawe muri mu guhakana cyangwa nashaka no mukubaza. Rero kino gihe cyo tuzana irivuga rifasha ari ryo do. Mugabo do cyangwa to do kiri muri présent, ntikiba ntituba turagishira muri passé. Tugishize muri passé iciba did. Maravyumva? Rero ugomba kugishira mu guhakana mu congereza ucushika kuri reka tubishire mu ryungane mu bitahura. Twibukanye twavuze ati mu kwezi guheze sinatembereye abagenzi banje. Cha tuvuga kuno last month I did. Ukacongera ko not. I did not visit my friends. Murabona ko nagize visit, sinigeze mvuga ngo visited kuko hariho benshi bakunda gukora iryo kosa. Iyo ed wari gushirako yacija muri kaka did. Urumva kandi niko kerekana ko ari passé. Nico gituma utavuga ngo last month I did not visited. Oya, ucukuramo ako ka ed kubera kari muri did yani twashiramo. Okay, kumbure nawe nashobora kuguhohereza akabazo. Mbega wovuga gute ukene kuvuga uti ejo narize ikigwa kuri twige, kuri chaîne ya twige. Wovuga gute? Ejo narize ikigwa ciza cyane cyangwa kiryoshe cyane kuri chaîne ya YouTube. Umva ukivuga gute? Urashobora kugerageza. Ndabasiguriye wocuvuga kuno yesterday I learned an interesting lesson on Twige channel. Uravyumva? Nkuko nyene janditse hano. Ucubona yuko biroroshe, ni ikibazo gusa cyo guma wimenyereza. Ubu naho tudatevye reka turabe ingene ushobora kubaza ikibazo muri past cyangwa muri kahise. Nk'akaro ugomba kuvubaza umuntu uti wararavye ca kiganiro kuri televiziyo. Wararavye ca kiganiro kuri televiziyo, urumva ko ari ikibazo. Ucubigenza gute? Mwibuke rya rivuga rigufasha did, sivyo? Uko mubisanzwe ndimo mwarakurikiranye ca cigwa cyo muri present simple, naraberetse ingene ryari rivuga ryo rigaruka nyene ryari ndi rifasha ayo do. Muga kubera turi muri passé cyo dukoresha did. Ego. Rero twumva kubaza rero ati warakurikiranye ca kiganiro kuri televiziyo, cyo tubaza duti did, ucutangura kuri did. Did you follow gukurikirana? Did you follow the program on TV? Did you follow that program on TV? So, igihambaye no kumenya ingene ugira did you follow the program on TV? Akandi karorero mwaka uheze twaratanguye ivyigwa vy'icongereza. Cyo tuvuga kuno last year we started English lessons. Last year we started English lessons. Mugabo tumba kubaza naho timbega mu mwaka uheze twaratanga ivyigwa by'icongereza. Umva wocu bivuga gute? Turiko turibaza twebwe nyene. Ucuvuga ati did we start English lessons last year? Cyangwa last year did we start English lessons? Murabona ko kuri start ata ed irimo nkuko nabibabwiye. Ni ikintu cyo kwimenyereza kandi cyo vyumvikana. Ego, muri make rero kino nico cigwa nagomba kubashikiriza. Mugabo nifuza kumwimenyereza cyane gose kugira mu bimenyere.
ikindi cyo kumenya nuko akenshi mu mvugo mu Congereza ntibakunda gukoresha did not, ahubwo baca bavuga didn't. Reka turabe hano ingene babivuga. Kenshi bavuga ngo last month I did not visit my friends, ahubwo baca tuvuga duti last month I didn't visit my friends. Last month I didn't visit my friends. Last month I didn't visit my friends. Uko ni gukomeza wimenyereza kugira ko misanzwe bakunda kubikoresha mu mvugo. Hama kuvyerekeye ajya ama verb yaba regular cyangwa irregular tuzoguma tubigaruka ko cyane mu vyigwa vyacu tuzoguma dukurikirana. Ntimugire ikibazo rero, nimba mufite ikibazo murashobora kugira ico mubajije, ariko imbere ko duheraheza nagomba kubahereza aka homework gatoya. Mwandike ijambo rya mbere, iryungane riri mu kwemera iryo ari ryo ryose, ariko mu Congereza mukoresheje past simple. Irya kabiri mukoreshe nyine iryo ryungane ariko mushize mu guhakana. Hama iryungane rya gatatu mukoreshe iryungane nyine mugabo mumera nk'ababaza, kumbere mu bazundi muntu cyangwa ikintu cyose kijanye no kubaza. Ego aya mungana atatu muyashizeko muzo mwimenyereje neza. Murakoze cyane, ndizera cyane ko mwize ibitari bike. See you soon. Thank you. Like and subscribe. See you.